tuhamu setu sude raja na liat na lolo, raja ni rongan hasuhuton, raja ni boru nami, nantu sude nama kobasi ulau non. Aku dodam. Amang pargosina malo. Jongjong do hami di sonnuaing, margodang soba margodang mula-mula, tangam so dipita hami godang nami, tamado hami marpanukun, hami tuhamuna malo nami, diruhu-ruhu ni hagosion, asang giat tangi amata debata di tangyang nami. Nyoma amang pinggan nahot, nahudul, dihudulan na, songo sakti nami, na dipasatami tuhamu, jalo hamuma, Mauli ate matutu tadok tua mata debata mauli ate manang dihita saluhutna. Ia songon nama muka tuan godang hita di ulau non di pasahat hamu hasuhu terdos hati di bagasan pinggan nahot di hudulanna. Asa nama nukum mahami tu hamu hasuhuton. Dia malaklakna, dia maunokna, dia mahatana, dia manaidokna takas mahata kamu mah. Mauli ate. Mauli ate amang namalo nami. Amang panggual nami di pasahat hami tu hamu sakti namar lapi pinggan naho digudulan na namangido tangiang dohami tu ulau non asa takas lupa purba takas lupa akola sudenian hitau takas mamaduma jala takas manang mamora gabe nani ula tu dia pehita sai marlas ni roha asa tariason damang marhide ugasan ni putai dibita nami tua mata debata ido pangidoan nami marhide gosi ni amang namalo nami. Mauli ate ma gabe jala horas. Gabe matutu jala horas ngasa pasahat hamu laklak nanang unok na namarulaulas ni roha mahapihita di bagasan sadarion. Di pasahat hamu datu hami pinggan na hot dihudulan na asa hot matutu hasangapon hot matutu nang hagabion. Songoni di naburat tiar sirara hodong asa tiar maulaunos yan namamuka sa hatu na mangujungi jala tiar masude dalas sidalanota tujuluanon. Doho di boras pir pinasahatmu. Asa songon nirok na tua-tua pirma poki bahul-bahul pangsalongan pirma to di muna saluhut luju-luju manang pangomoan nang diringgi sitio suara pinasahakmu asa songon nirok nyupa sasaha matutu tarbegening ning dina jonok tangyo doal dina do mamora maduma hamu dina jonok sangap nang gabe hamu dina dao Matutu ngasaha satimuna na marpingan nahot asa saha matutu saulu saat botean ngadi pasahat hamu tu hami songos sate boras na marpingan nahot saha matu hita haba gabeon saha matutu tu rason matutu jadi songon na mo kaugasan nyo puta gos-gosi dalata martangyang dua gasan lasi roha hot mahamu hasuhutan di parjongjongmu unang pola padinggal tangan asa dihuruk kami jo gudang tao songon dalanta martangyang sisa datangyang hita tua mata debata unang pola di tortori hokma hita di bagasan dengan tabi dungsai ano di kami tuha sahatan sitio-tio rak madok mahita tulu hali horas mau liate
tulung hari. Horas. Tidak tepat tayo ang sa dugo ng taas lubak.